Nico, balli anche tu come Johnny, portami a ballare, io c'ho la febbre del sabato sera E' pieno di un'aspirina se c'hai la febbre, ma andamogliate qua perché fa freddo E' così romantico Nico, però ti prego, eh, non abusare di me Io sono una povera ragazza indifesa, non mi toccare Ma chi te tocca, oh, chi te tocca, guarda i mano, guarda Guardate tutti così Nico, se adesso tu mi baciassi, se tu mi abbracciassi, se tu mi toccassi E se io te scopassi? Eh, ma non me va, non me va Oh, Nico, io non avrei la forza e il coraggio di respingerti Nico, ti prego, stai fermo Ma che è scena? Stai fermo con le mani, Nico Ma io non me muovo, ma ci sarà qualcun altro che te tocca Oh, le mani mie che qua, eh, che vedi, stanno qua, sto fermo, ecco Nico, non ti devi preoccupare, non devi aver paura, ho preso la pillola Ma per me potevi piar pure la purga, a Maria Su, eh, io me ne devo andare, ciò da fa, devo partire domattina E dove deve andare? Devo andare a Las Vegas e devo pure partire presto Oh, Las Vegas, che bellezza, vengo anch'io, Nico Lo sai che lì ti si sposa in un'ora? Eh, ma io mi ci fermo solo venti minuti, non c'ho tempo Ah, Maria Su, accompagnami a casa E io non ti accompagno E io me ne strafrico Eh, e me lo da piedi Nico, Nico Nico Te saluto Guardo, io ho più parole, sì? Eh, in questa macchina c'è una che gli ha da gratis Ficca, ficca col buco, lì, eh, parola, cuore, vasco, va, cuore Bussi, bussi che te vantare, cuore Bussi, bussi che te vantare, cuore Bye Ciao